Gott kvøld, so eru vit aftur í Lurta, og vit eru í Efesusbrævinum, og vit eru í kapittul 3. Eg haldi, vit biðja eina stutta bøn, vit skal. Faðir, vit prísa og takka tær fyri tann veldiga náði, sum tú vísir, Faðir. Vit takka tær fyri hesa veldigu bøn, sum vit gjøgnumganga, og teir veldigu sannleikar, sum her eru. Biði nakað fyri, at tú opnar teir, Faðir, serliga at vit fara at tosa um at styrkjast við kraft í innvortis menniskjanum, og eisini Kristus skal búgva í hjørtum okkara, Faðir. Tað biði eg inniliga um. Biði inniliga fyri, at tú talar, og at tú gevur eisini frímóð og andakraft. Tað biði eg um í Jesu navni. Amen. Vit eru komin til ta triðju bønina, og eg haldi, at tað er triðju ferð, vit eru í henni. Og tað, sum vit gjøgnumganga nú, ella gjøgnumgingu serliga síðst, tað er vers 16. Eg haldi, vit lesa bara alla hesa bønina, soleiðis at hon kann vera í høvdinum hjá okkum. Og vit lesa frá Efesusbrævinum, kapittul 3, og tað er frá 14 og til og við 21. Lat okkum bara lesa tað. Her sigur Paulus: Tí er tað, eg boyggi knø míni fyri Faðirinum. Frá honum hevur alt, sum Faðirin eitur í himli og á jørð, navn sítt. At hann eftir ríkidømi dýrdar sínar skal geva tykkum, at tit við anda hansara styrkjast í kraft í innvortis menniskja tykkara. At Kristus við trúnni skal búgva í hjarta tykkara, so at tit rótfest og grundfest í kærleika kunnu við øllum hinum heiligu vera ment at fata, hvør breiddin, longdin, dýpdin og hæddin er. Og kenna kærleika Kristusar, sum stígur upp um allan kunnskap, fyri at tit kunnu vera fylt við allari fylling Guds. Men honum, sum mentur er at gera meira enn alt, langt út um tað, ið vit biðja ella skilja, eftir kraftini, sum í okkum virkar. Og honum veri dýrd í samkomuni og í Kristus Jesusi gjøgnum allar tíðir, í aldur og allar ævir. Hetta er ein undurfull bøn. Henda bønin er eitt sindur øðrvísi enn tann fyrra bønin, sum vit lesa um í fyrsta kapitli. Og henda bønin, har biður hann meira um, at vit skulu skilja, vit skulu skilja vónina, vit skulu síggja, hvør vit eru. Men henda bønin hevur meira, at Guds kraft skal vera útloyst. Og tí kalli eg tað faktiskt Guds kraft í okkum. So henda bønin er meira, at kraft Guds skal vera útloyst, sum er í okkum. Vit hava longu verið inni í vers 14 og 15, og vit tosaðu í síðsta, vit vóru inni á her, tá tosaðu vit um 16. vers, sum sigur hetta, at hann, altso Gud, eftir ríkidømi dýrdar sínar, eftir, ikki eftir okkara ríkidømi, ikki hvat vit halda, men eftir hansara dýrdar, ella ríkidømi dýrdar hansara, skal geva tykkum at styrkjast, at tit við anda hansara styrkjast við kraft í innvortis menniskja tykkara. Eg vísti á, serliga hetta, sum kann gera, at vit gloyma, hvør hann er. Tók versið í Rómbrævinum, sum sigur: Lat tykkum í Harran Jesus Kristus og havið ikki slíka umsorgan fyri holdinum, tí tað øsir upp girndir. Eg vísti á, hvussu hetta her kann veruliga hindra okkum. Og tað, sum eg eisini serliga vil taka líka saman um aftur her, tað er, at tað, sum eg havi sagt, tá vit koma til vers 16 og til í 21, so er tað faktiskt fimm punktir. Eg tók dømi við uppskriftini, tá vit skulu gera eina kaku, so taka vit punkt eitt, tvey, trý, fýra, fimm, og vísti á, at vit kunnu ikki hoppa niður til fimta punktið, har sum kakan luktar væl og hon er í ovninum. Vit mugu ígjøgnum øll punktini, og tað er á sama máta eisini her. Vit øll vilja gjarna hava vers 19, at fyllast við kraft og so framvegis, men vit mugu ígjøgnum øll punktini. So tað fyrsta punktið er, at við Heilaga Andanum styrkjast við kraft í innvortis menniskjanum. Tað er fyrsta punktið. Tað mugu vit fyrst til. Og eg vísti á hetta, og eg vísti eisini á, at hví brúkar hann innvortis menniskja? Tí innvortis menniskja, sjálvandi er tað ikki eitt menniskja, sum er í mær her, men innvortis menniskja brúkar hann myndina av, akkurát sum eitt menniskja skal hava føði, skal hava næring fyri at kunna liva, so skal akkurát á sama máta tað andaliga lívið hava andaliga føði, viss tað skal vaksa og viss tað skal búnast. Tað er ikki soleiðis, at vit skulu blíva nakað meira í Kristusi, men tað er meira hetta, at vit skulu síggja, hvør vit eru. Á tann mátan styrkja vit. Eg haldi, eg tók eisini myndina við barninum, sum verður føtt. Og eitt barn, sum er, man kann siga, 9 mánaðar, ella lat okkum siga, 1 ára gamalt, og ein maður, sum er 90 ára gamal. Tann 90 ára gamli maðurin, hann hevur ikki nakað meir enn barnið. Tað er ikki soleiðis, at sum barnið búnast, bum, so kemur tummilin út, so kemur fingurin. Nei, barnið skal styrkjast. Tað skal styrkjast, og musklarnir og vøddarnir skulu brúkast, og so skal tað vaksa, og tað fær sum so ikki nakað afturat. Kanska bara størri búk og einki annað. Og tað er á sama máta eisini í andaliga lívinum, tað skal styrkjast, tað skal hava føði, tað skal hava næring, og tað er tað, sum vit tosa um, og tosa eisini um tað, sum kann hindra tí. So tað er tað fyrsta, allarfyrsta, at at tit styrkjast við kraft í innvortis menniskja. Hetta er eitt menniskja, sum skal hava andaliga føði. Hetta er eitt menniskja inni í okkum, sum skal hava næring fyri at liva. Tí er tað so viktigt, at vit kenna Guds orð, Heilagi Andin ger tað livandi. Eg blívi við at siga tað, og eg fari aftur at siga tað, aftur og aftur og aftur, at vit veruliga síggja hetta. Tá er tað, tá ið vit vaksa, kann man siga. Og eg endaði við versinum, vit eru kallaðir til at hava samfelag við Harran Jesus Kristus, sum vit lósu í fyrra Korint kapittul 1, 9. Trúfastur er Gud, sum tit vóru kallað við, til samfelag við Son hansara, Jesus Kristus, Harra okkara. So áðrenn vit fara til tað næsta punktið, sum er vers 17, sum er, at Kristus við trúnni skal búgva í hjørtum tykkara, so eru vit stadigvæk nú líka, eg skal líka siga nakað um tað fyrsta punktið, sum vit skulu, um man kann siga, ígjøgnum. Og tað er hetta, eg lesi tað eina ferð afturat. At hann eftir ríkidømi dýrdar sínar skal geva tykkum, at tit við anda hansara styrkjast við kraft í innvortis tykkara. Vit eru í Efesusbrævinum 3, og hatta var vers 16. Nú, tað innvortis menniskja er ótrúliga viktigt, sum longu hava verið inni á. Tú sært, tað sum kann henda hjá okkum, tað er tað, at vit brúka for nógva tíð upp á tað útvortis menniskja. Ongantíð í søguni, kann man siga, hevur tað verið so nógv áhersla løgd á, at vit skulu síggja ung út, vit skulu vera frísk, og vit skulu hava tað gott á nógvar mátar, og vit skulu íðka ítrótt, og vit skulu renna maraton og øll hesi tingini. Nú, eg sigi ikki, at hasi tingini eru skeiv, men eg havi onkuntíð havt hug at steðga fólki, sum renna, sum veruliga ganga upp í, hvussu tey síggja út, og at tey skulu trena, at likamið skal hava tað gott, og skal vera sunn. Onkuntíð hevur man hug at steðga á og siga: "Tú, tað er deiligt, tú hugsar um hatta har, men hugsar tú eisini um títt innvortis menniskja?" Tí trupulleikin er hesin, at tá ið vit byrja at dyrka tað útvortis for nógv, tá vit byrja at dyrka holdið, tað útvortis holdið, so hevur tað eisini at, sum eg eisini var eitt sindur inni á síðst, at tað øsir upp girndir og vit vilja hava meir. Tí vil eg bara lesa eina áminning afturat, sum Jesus sigur sjálvur í Lukas, hann sigur í 21 og vers 34, her sigur hann soleiðis, Lukas 21 og vers 34. Hetta er ein áminning. Hann sigur her: "Men varið tykkum, at hjarta tykkara ongantíð verður tyngd av ov nógvari njótan og drykkjuskapi, stúran fyri hesum lívi, so hin dagurin kemur á tykkum óvart." Legg merki til, hann sigur: "Varið tykkum, at tit ongantíð verða tyngd av ov nógvari njótan." Sært tú, njótanin í hesum heimi, hon tyngir okkum. Altso, tá vit síggja tað í ljósinum av tí andaliga, tað ofta tyngir okkum niður. Tí mugu vit vera øgiliga varin, sum Jesus sigur her, at vit ikki brúka for nógva tíð upp á nógva njótan, tí tað tekur ofta frá hinari og ger ofta, at vit blíva blind fyri tí andaliga njótan. Tí er tað ein áminning til okkum, at tað kann henda, at dagur Harra, ella tá Jesus kemur aftur, at tann dagurin kemur óvart á okkum. So tí er tað, at njótan er, kann man siga, tað tyngir okkum niður. Tí mugu vit øll rannsaka okkum sjálv og spyrja: Brúki eg veruliga tíð til tað innvortis menniskja, at tað skal vaksa? Og vit síggja eisini hetta, vit síggja ongastaðni, at Paulus fer inn og áminnir okkum: "Ansið nú eftir tykkara útvortis menniskja, ansið eftir, at tit síggja gott út." Tað kemur ongantíð fyri. Tú fert heldur faktiskt ongantíð at síggja beinleiðis, at Paulus biður um fysiskar tørvir og so framvegis. Tað er altíð tað andaliga. Tað merkir ikki, at vit ikki skulu gera tað, men tað er ikki neyðugt hjá Paulus at áminna okkum um at taka okkum av tí útvortis menniskja, tí tað gera vit. Trupulleikin er, at vit brúka for nógva tíð upp á tað. Tað fer for nógv orku upp á tað. Og tí er tað, hann fer inn, hann sigur, at vit mugu styrkjast við Heilaga Andanum í innvortis menniskja, tí tað er har, tað skal styrkjast. Tí hvussu vit so royna og royna at dyrka hetta likam og royna, at tað skal vera sterkt, tað umgongst ikki. Tað er forfarandi, og tað fer at doyggja, og tað fer vekk einaferð. Fólk siga ofta, tá man sær í dag og viku, endan av ferðini í menniskjalívinum, tað er at vera gamal og fara til ellisheim. Tað passar ikki. Har enda vit ikki. Vit enda í grøvini. Um Jesus ikki kemur aftur, so endi eg í grøvini, so skal eg doyggja. Og tað er har, vit fara. Vit kunnu einki gera fyri at steðga hesi prosessini, at tað útvortis fer spakuliga longur og longur niður. Og tí er tað, Paulus áminnir okkum hetta fleiri staðni. Til dømis í seinna Korint kapittul 4, vers 16. Her sigur hann: "Vit missa tí ikki mótið. Nei, um so útvortis menniskja okkara gongur til grundar, endurnýggjast tó innvortis menniskja okkara dag frá degi." Aftur her setur hann: Tað útvortis menniskja, vit missa ikki mótið. Her hugsar hann kanska um knappliga, men faktiskt fer tað, tað gongur spakuliga til grundar. Men vit missa ikki mótið. Hví? Tí hvat er tað? Tí hetta er ikki tað varandi. Tað er tað innvortis menniskja, sum endurnýggjast Mann sigur, innorðasta menniskja okkara endurnýggjast dag frá degi. Fyri hvønn dag sum fer, frá hvønn dag sum fer, so eru vit nærri deyðanum. Men fyri hvønn dag sum eisini fer, so eru vit nærri, tá ið hetta her likamið her skal endurreisast, tá Jesus kemur aftur, tá vit skulu vera saman við honum. Og tí er tað, at tað blívur bara ljósari og ljósari. Vit sum eru kristin hava hendan veldiga forrættin, at vit kunnu siga, sum Billy Graham sigur í bókini, hann tosar um endan, so sigur hann: "The best is still to be." Tað besta er stadigvæk eftir hjá okkum at henda. Og hvør ein veldig troyst. So mátti tað virkuliga verið soleiðis, at vit missa ikki mótið og lat okkum ikki brúka for nógva orku upp á tað útvortis. Lat okkum veruliga eisini seta okkum niður og brúka tíð, at tað nýggja menniskja verður endurnýggjað dag frá degi. Og tí sigur hann eisini í vers 17, tá ið vit hugsa um tað, mann kann siga, tað innvortis, so sigur hann, vers 17: "Tí trongd okkara, sum er stokkut og løtt, virkar okkum í størri og størri yvirflóð æviga fylling av dýrd." Tað er eisini hetta, tað umgangst ikki, at tað eru ting, sum ganga ímóti. Men hann sigur her beint, sjálvt um trongd skal koma á okkum, atsókn ella hvat tað er, mann kann siga, vit missa ikki, tí hendan æviga fyllingin, hon er stadigvæk í okkum. Tað er har okkara virði er, og tí missa vit ikki mótið. Og so sigur hann eisini í vers 18, í seinna Korint kapittul 4, vers 18, so sigur hann: "Við tað, at vit hava ikki hitt sjónliga fyri eyga, men hitt ósjónliga, tí hitt sjónliga er tímiligt, men hitt ósjónliga er ævigt." Her setir hann tað aftur í perspektiv. Hann sigur, alt tað tímiliga, alt sum vit síggja í hesum heimi, tað er tímiligt, tað fer at forfarast, tað verður liðugt, tað er stutt einaferð. Men tað ósjónliga, tað er ævigt. Og her er tað, at vit eiga at hugsa um, vit eiga at hugsa um tað æviga virðið. Hvis vit gloyma tað æviga virðið, so blíva vit skjótt jørðisk, og so blívur kristindómurin tungur, og tað verður strævið at vera ein kristin, kann man siga. Og hetta er ómetaliga álvarsamt fyri okkum, og tí er tað so neyðugt hjá okkum. So tað fyrsta er, at vit styrkjast við kraft í innvortis menniskja. Lat meg spyrja ein spurning: Hevur tú eitt pláss, har Harrin sleppur at tala við teg, har tú styrknar innvendigt? Ella kanst tú siga, at tú kemur at kenna Harran betur og betur, og tú hevur eina størri vón, tú leingist meira og meira at síggja Harran Jesus Kristus? Ella er tað simpelthen bara ein møtigongd, tú fert at møta, tað er plikt, mánadag, týsdag, mikudag og so framvegis, tað er ikki har, tú veruliga lærir at njóta Gud. Tí er hetta tað fyrsta bønarorðið. Paulus biður fyri teimum, at tey við Heilaga Andanum skulu styrkjast við kraft í innvortis menniskjanum, at tey fara so venja seg so meir við og við at hyggja meir frá tí jørðiska og meir inn í tað æviga og uppliva tað á handan mátan. Hatta er tað fyrsta stigið. Hatta er ótrúliga neyðugt. Tað næsta, Paulus kemur inn á, tað leiðir so víðari. Tá ið vit so gera hetta, styrkjast innvortis menniskja, so kemur nummar tvey. Hvat hendir so? Jú, her sigur hann, vers 17, Efesusbræv 3 og vers 17, at Kristus við trúnni skal búgva í hjarta tykkara. Legg merki til, at Kristus við trúnni skal búgva í hjarta tykkara. Nú, her er ótrúliga, her má leggja beinanvegin vekt á hetta, og dentur lagdur eftir her. Og tað er tað, at Paulus biður ikki her, at Kristus skal búgva, altso, tað vil siga, hann er ikki í okkum, men hann skal koma at búgva í hjarta okkara. Tí Bíblian lærir týðiliga og greitt, fleiri staðni, eisini Efesusbrævið skal vísa tykkum, at Jesus, hann býr í okkum. Vit eru í honum, hann er í okkum, sum Kolossebrævið eisini sigur, 1,27, at Kristus í tykkum, vón dýrdarinnar. So tað er ikki beinleiðis tað, hann meinar við, at vit skulu biðja, at Jesus skal búgva, tí hann býr har altíð. Ert tú kristin, so er Kristus altíð í tær, og tú ert altíð í Kristusi. Hatta stendur ikki til. Hatta kann ikki ganga galið. Hatta er altíð soleiðis. Hvat meinar Paulus við, hann sigur, Kristus við trúnni skal búgva í hjørtum tykkara? Jú, tað, sum hann meira meinar við, tað er hetta at búgva. Nú, orðið sjálvt á føroyskum rakar tað faktiskt rættiliga væl, at búgva. Til dømis, hvis eg fari út og reisi onkustaðni, so sigi eg kanska, at eg fari at búgva hjá teimum og teimum, men eg búgvi veruliga ikki har. Eg føli meg ikki heima har. So tað er meira hetta, hann meinar við, at Kristus skal kenna seg heima í okkara hjarta, so hann veruliga er har. Til dømis, bara fyri at vísa nøkur vers í Efesusbrævinum, sum vísa hetta, at hann er í okkum, og vit eru í honum. Til dømis, Efesusbræv 1,3: Lovaður veri Gud, Faðir Harra okkara Jesu Krist, hann sum hevur signað okkum við allari andaligari signing í hinum himmalska í Kristus. Vit eru í honum. Hann sigur eisini í vers 10: Um húshald fylling tíðanna, at hann aftur skuldi savna alt til eitt í Kristus. Vit eru í Kristus. Og so sigur hann í vers 13: Í honum hava eisini tit, tá tit hoyrdu orð sannleikans, evangelium um frelsu tykkara, ja, í honum hava eisini tit, tá tit eru komin til trúgv, fingið innsigli í Heilaga Andan, sum lovað var. Í honum hava tit. Vit eru í honum. Vit síggja tað eisini í kapittul 2 og vers 6. Her síggja vit enntá. Reisti okkum upp við honum og setti okkum við honum í hin himmalska heimin í Kristusi Jesusi. Vit eru longu í honum og í tí himmalska heiminum longu nú, kann man siga. So tað er tað, sum er. Hann sigur eisini í vers 10 í kapittul 2: Tí vit eru smíð hansara, skapt í Kristus Jesus til góð verk, sum Gud frammanundan lagt til reiðar, skulu liva í teimum. So vit síggja her, at vit eru í Kristusi. So tað stendur slett ikki til diskussión, tað er ikki tað, hann meinar við, men tað er meira hetta, at vit skulu føla okkum heima. Nú, Skriftin brúkar eisini hesa myndina. Hetta er eisini ein mynd, at Kristus skal búgva, kenna seg væl, føla seg heima. Til dømis, fyri at taka dømi afturat, heima hjá okkum, vit hava gestir, sum búgva okkum, hava okkurt búð hjá okkum. Men man merkir beinanvegin, at tey føla seg ikki ordiliga heima. Tey føla seg ikki sum til dømis børnini, Ruth, Agnes og Boas. Tey føla seg ordiliga heima. Tey hyggja ikki aftur um seg, tey goyma seg ikki, tá tey hyggja inn í skuffu hjá okkum, tað er púra opið. Tí tey kenna seg heima, tey føla seg væl, tey kunnu útfolda seg heima hjá okkum, og tey kunnu vera seg sjálv. Tá vit hava verið aðrastaðni, so eru tey meira smæðin og so framvegis. Og tað er tað, sum myndin er her, at Kristus er í okkum, og hann kennir seg so væl, at hann kennir seg so væl hjá okkum, at hann veruliga kann útfolda seg. Og tað er tað, sum tað kristna lívið handlar um, at hann skal føla seg heima, so Kristus kann vaksa í okkum, so tað er hann, sum livir út ígjøgnum okkum. Og tí er tað, vit eisini síggja hetta, millum annað, at Skriftin brúkar eisini hesa myndina, at Jesus vil gjarna koma inn. Vit síggja tað millum annað í Opinberingini, kapittul 3, vers 20, tá tað er til samkomuna í Laodikea. Eg veit gott, at hetta versið er ofta brúkt til evangeliumsmøti, og eg havi sum so einki ímóti tí, men hetta er ikki beinleiðis ætlað til eitt evangeliumsmøti, hetta er ein boðskapur til okkum trúgvandi, sum sjálvandi so nógv er í Bíbliuni. Her sigur hann samkomuni í Laodikea, Opinberingin 3, vers 20. Hann sigur her beint: Hygg, eg standi fyri dyrunum og banki. Hoyrir onkur rødd mína og letur upp dyrnar, skal eg fara inn til hansara og halda kvøldmáltíð við honum, og hann við mær. Her síggja vit týðiliga greitt, at Jesus sigur: Eg vil koma inn. Sjálv myndin er meira at koma inn í títt hjarta, so vit kunnu hava eina kvøldmáltíð, so vit kunnu hava eina samferð, so vit kunnu hava samfelag hvør við annan. Eg kann eta saman við tær, og eg kann hava samfelag við teg, og tú hevur samfelag, ella Jesus hevur samfelag við meg. Tað er hendan her njótan, altso, hann er uttanfyri, hann sleppur ikki inn. Sjálvandi ert tú kristin, so er hann har, men hetta er meira myndatala. Eg vil sleppa inn í títt lív, kann man siga, og har vil eg vera. Og tí er tað, fólk ofta fara inn og siga: Jamen, áh, tað er so tungt at liva tað kristna lívið, vit ofra so nógv. Men kæri, tað er ein vanæra at tosa um at ofra. Tey, sum ofra veruliga nakað, tað eru tey, sum liva fyri njótan í hesum heimi. Tey ofra eina stóra gleði. Tey ofra, og tey missa nakað. Eingin, sum gevur sítt lív til Harran, ofrar nakað. Tí har uppliva vit, og har fáa vit tað, sum sálin veruliga vil hava. Og tí er tað, at vit síggja hetta, sum er so álvarsamt hjá okkum, at hann vil gjarna búgva, føla seg heima, soleiðis at hann kann útfolda seg. Jú meir rúm hann fær at vera í, jú meir verður Kristus, jú størri verður hann, jú meir uppliva vit hansara gleði. Ikki ein gleði, at alt gongur bara, sum vit vilja, nei, men hetta her nøgdsemi, friðurin, longslin og hendan her gleðin, sum er í Harranum Jesusi. Jesus sigur, at í heiminum hava vit trongt, men hann ynskir at geva okkum eina gleði, sum ikki er tengd at umstøðunum, so vit síggja tað her beint, sum hann sigur. Og tí er hetta her, man kann siga, tað veldiga loyndarmálið við kristindómin. Tað er bara kristindómurin, sum veruliga vísir, at Kristus býr í teimum. Jesus sigur eisini hetta millum annað. Hetta skiltu lærisveinarnir ikki fyrr enn aftan á hvítusunnu, aftan á hvítusunnu, ella Ápostlasøguna 2. Her sigur Jesus millum annað við sínar lærisveinar í Jóhannes 13 og vers 33. Hann sigur soleiðis: Børn míni, lítla stund enn eri eg hjá tykkum. Her sigur hann, at tað er ein lítil løta afturat, so fari eg burtur, so eri eg ikki meir millum tykkum, so fari eg heim til Faðirin. Og hann sigur eisini víðari í Jóhannes 14, vers 28: Tit hoyrdu, at eg segði við tykkum, eg fari burtur. Men legg so merki til, hvat hann sigur. Eg fari burtur, og eg komi aftur til tykkara. Altso, við øðrum orðum, eg fari burtur, men eg komi aftur. Hvat meinar hann við, eg komi aftur? Tá ið Jesus fer at koma í skýggjunum, tá hann fer at taka tey deyðu, fer fyrst at rísa upp, og vit sum liva eftir, fara at møta honum í luftini. Nei, eg trúgvi, tað er ikki tað, hann meinar við. Hann meinar við, at eg fari burtur, og eg skal doyggja á Golgata krossi, og so tá eg fari upp til himmals, og tey hvíla seg her, so komi eg aftur. Hvussu tá? Eg komi og fari inn í tykkum við Heilaga Andanum, sum vit longu eisini hava lisið, at vit skulu styrkjast við Heilaga Andanum. Við Heilaga Andanum styrkjast í kraft innvortis menniskja. Tað vil siga, tað sum hendir, tað er, at Kristus er farin inn í okkum. Og hetta síggja vit, og hetta er so ómetaliga umráðandi, at vit síggja, at Harrin Jesus Kristus, hann er í okkum, og hann býr í okkum. Hvør ein veldigur sannleiki er hetta ikki, sum Jesus er fyri okkum, ha? Og so sigur hann eisini í 14. kapitli, vers 23: Jesus svaraði honum: Um nakar elskar meg, heldur hann orð mítt, og Faðir mín skal elska hann, og vit skulu koma til hansara og taka bústað hjá honum. So her síggja vit, at myndin er hendan, at vit skulu, altso, eg trúgvi, allur guddómurin, sum vit hava lisið og sæð, at Jesus er í okkum, Heilagi Andin er í okkum, og so sigur hann, eg og Faðirin, vit skulu taka bústað í tykkum. Og tað er nemliga tað, sum ger kristindómin til eitt so undurfult loyndarmál, sum vit ikki ordilia skilja. Tað er tað, at Gud býr í okkum. Hann býr í okkara sál, hann býr í okkara hjarta, hann er í okkara lívi, og Kristus er í okkum. Hetta er tað, sum ger tað heilt unikt. Hetta er tað, sum ger tað heilt øðrvísi fram alt annað í øllum lívinum hjá okkum øllum trúgvandi, tað er, at Jesus Kristus býr í okkara hjarta. Og hetta er ein undurfullur sannleiki, at Kristus býr í okkum. Hetta fer at koma nógv meira inn á eisini, tá vit koma longur út. So Kristusar lív er í okkum. Okkara endamál er, at hann skal føla seg heima. Hann skal kenna seg væl her beint. Nú, so tað er ikki tað, at hann skal koma at búgva sum so, men at hann skal føla seg heima. Hann skal kenna seg væl í okkara likami. Nú, ein bóklingur bleiv skrivaður, sum eitur My Heart Cries Home, ella Jesus býr í hjartanum. Hann er bygdur upp á ein tanka, sum vit lesa fleiri staðni, at Jesus er í okkum, hann býr í okkara hjarta. So, ein maður, sum skrivaði hesa bókling, sum eg sat og las, fyrireikaði meg herfyri, so hevði eg hoyrt um tann bóklingin, nú havi eg ein Kindle, so tók bara og keypti hann, tað er ein lítil bóklingur, ikki so stórur, og eg las hann, og eg bleiv djúpt imponeraður av honum. Hann talaði nógv til mín. Men myndin, sum hann brúkar, hann sum hevur skrivað hesa bókina, altso Jesus í hjartanum, enskum eitur hann My Heart Cries Home. Og hann brúkar myndina akkurát sum um, at Jesus býr í hjartanum hjá okkum øllum trúgvandi. Og so fer hann inn, akkurát sum í hjartanum. Hví hjarta? Jú, tí vit vita, at hjartað, tað er har, sum lívið gongur út frá. Á Paulusar døgum, og eisini hjá jødum, var tað soleiðis, at varðveit hjartað fram alt. Hjartað hevði faktiskt ta somu funktiónina, sum vit siga um sinnið í dag. Vit siga, at allar avgerðir verða tiknar her uppi, men tá tosar hann um, at avgerðir verða tiknar í hjartanum, ella sum vit eisini siga, eg elski teg av øllum mínum hjarta. So man kann siga, at hjartað hevði somu funktiónina sum hjernin, tað vil siga, har er tað, lívið gongur út frá, tað er í hjartanum, og tí býr hann har. Tað vil siga, at tað sentrala skal vera, sum Paulus sigur, tað er ei longur eg, sum livi, men Kristus livir í mær. So myndin er her beint, at hann myndar hjartað, at Jesus býr har, og hann býtur tað upp í stovu, køk og so framvegis. Og tað er ómetaliga talandi. Og so myndar hann tað soleiðis, akkurát sum eitt vanligt hús og eitt húski. Millum annað sigur hann, at bókasavnið, tað tosar um har, sum allar avgerðirnar verða tiknar. Og so sigur hann, at tá Jesus kemur við hann inn í bókasavnið, so er tað nógvar bøkur í bókasavninum, sum Jesus er forheilagur. Hann kann ikki ordiliga hyggja eftir teimum. Hann følir seg ikki ordiliga væl. Á, hvis eg visti, at Jesus var her, so hevði eg havt frægari bøkur, so hevði eg havt frægari lesna, og so framvegis. Men tað kann hann ikki. Og køkurin, hann stendur fyri uppfyllingin av okkara sansum, ella okkara girnd, har vit royna at fáa okkara tørv mettaðan. Og tað er akkurát tað, sum eg longu havi ávarað um, at vit ikki brúka for nógv tíð upp á holdið, tí tað øsir alt annað upp. So køkurin er eitt pláss, har sum hann er, og har hann fær sín appetitt mettaðan. Hvat er tað, vit metta okkum av? Og ja, bara líka, tá vit skriva hetta lítið sindur, so til dømis, nú er tað køkin. So stendur her beint, at hann sigur soleiðis her, hann sigur soleiðis, so teir sita í køkinum, so sigur Jesus, hvat er til døgurða í dag, sigur Jesus. Eg svari, mín lívrættur, tað sum smakkar væl, tað sum eg ordiliga elski. Hvat er tað? Pengar, akademisk viðurkenning, ymisk bløð, filmar, ymisk onnur ting og alt hetta og so framvegis og nógv, nógv annað, sum man kann siga. Men so er tað líka, hann byrjar at føla seg illa, hann sigur, jamen, her er ikki beinleiðis nakað, sum er skeivt, men sum ikki beinleiðis mettar hansara sál. Og tí er tað, at Jesus sigur við hann, hó, hó, ansa eftir, her er for nógv, sum ikki skal vera. Tí sigur Jesus, Jesus sigur við meg, eg havi mat at eta, sum tit ikki vita um. Matur mín er at gera vilja hansara, sum sendi meg, og fullføra verk hansara. Hetta er maturin, ið tú skalt eta, og hetta er maturin, sum mettar. Ikki gera vilja tín, men vilja Guds. Søk ikki tína egnu njótan, minst til, sælari er at geva enn at fáa. Set hansara njótan fram um tína njótan. Søk fyrst ríki Guds. Hetta er matur. Hygg, her er eitt sindur, fá tær ein lítlan bita, so gevur honum, et hetta. Og so kemur Jesus, so hyggur hann yvir, og hann sær eina uppskrift í køkinum. So sigur Jesus soleiðis. Jesus sær eina uppskrift í køkinum, sum flest øll dáma sera væl. Uppskriftin var henda: Metta teg við heiminum, lystir holdsins, lystir eygnanna og stoltleiki lívsins. Jú, víst smakkar hesin rættur væl, men Jesus ávarar eisini og sigur, hví eg ikki skal eta henda rættin. Jesus sigur: Heimurin forgongur og lystir hansara, men tann, ið ger vilja Guds, verður í allar ævir. So síggja vit. Og so tekur hann stovuna. Stovan, tað er har, sum hann slappar av og kann hava gott samfelag, og tað er eisini myndin av. So er ein stova. Og í stovuni var so friðsælt og gott. Og ein peis var har, sum vermdi so væl. Har sótu vit hvønn dag. Jesus tók eina bók niður av hillini og útlegði hana fyri mær, hvussu eg skuldi fata hana. Hetta vóru undurfullar løtur. Ja, eg havi ikki orð fyri tí. Tíðin gekk, og eg fekk meir og meir og nógv at gera í mínum arbeiði. Tað vóru eisini onnur ting, ið gjørdu, at eg ikki hvønn dag var í stovuni saman við Jesusi. Eg kann ikki siga, at hetta var eitt bevíst val, ið eg gjørdi. Hetta hendi bara. Tað hendi bara. Ein dagin, eg var á veg til arbeiðis, tá hevði eg ikki verið í stovuni í meira enn eina viku. Eg skuldi fara út, men hugdi yvir ímóti stovuni, í hurðini í stovuni, og hurðin var glopp. Eg sá, at peisin var tendrað. Jú tættari eg kom ímóti hurðini, føldi eg varman frá stovuni. Eg fekk samvitskubit. Eg fór at hugsa um tær góðu løtur, sum eg hevði havt saman við Jesus har inni. Eg fór inn, og har sat Jesus og bíðaði eftir mær. Eg segði við hann: "Situr tú her, Jesus?" Hann hugdi upp á meg og segði: "Vinur mín, eg siti her hvønn dag. Eg bíði eftir tær. Tú heldur, at tann stilla løtan her inni er, so tú kanst styrkna og vaksa og blíva betri vitni. Tað er eisini satt. Men tú hevur gloymt, at henda løtan er eisini dýrabar fyri meg, altso Jesus. Eg havi keypt teg við mínum egna dýra blóði. Eg elski at vera saman við tær. Tá ið tú hyggur upp á meg, fløvar tað mítt hjarta. Tú ert mær til stóra gleði, tí leingist eg at vera saman við tær. Kunnu vit ikki hava hesar løtur saman hvønn dag? Um tú ikki vilt, kanst tú ikki gera tað fyri mína skuld, tí eg veruliga elski teg og vil gjarna vera saman við tær." Nú, hetta er ein veldig mynd, sjálvandi hetta er bara myndatala, men hetta er eisini satt. Hvussu ofta hugsa vit ikki, tá vit hugsa um kærleika Guds, at eg skal elska Kristus og so framvegis, og vit skulu leingjast eftir honum, men hetta setir tað í perspektiv. Hví býr Jesus í okkara hjarta? Tí hann leingist, hann situr og bíðar, hann situr og bankar, hann vil gjarna sleppa at opinbera seg. Tað er ikki bara vit, sum njóta gott av tí. Vit eru ikki, hann kann saktans liva uttan okkum, men hann gjørdi hetta, hann doyði á Golgata krossi, so at vit veruliga kunnu fáa eitt innarligt samfelag við hann. Tað er líka nógv hansara longsul at vera saman við okkum, ja, tað er meir hansara longsul, enn vit leingjast eftir honum. Og tí er hetta so undurfullur tanki. Prøv at hugsa um myndina. Hvussu gott er tað ikki, tá vit sjá okkara børn, vit hyggja í teirra andlit, vit síggja teirra smíl, vit fáa hug at klemma tey. Á sama máta er tað eisini við Jesusi Kristi. Hann býr í okkum. Hann vil eta kvøldmáltíð saman við okkum. Hann vil sita og njóta samveruna, njóta at tosa saman, og at vit njóta hann. Og hvør er hetta ikki undurfullur forrættur? Og tí er hetta tað næsta punktið. Fyrsta punktið er, at vit við Heilaga Andanum skulu styrkjast í kraft í innvortis menniskjanum. Tá ið tað hendir, so er Kristus beginnur at føla seg heima. Vit sita og njóta hvønn annan. Og tað triðja punktið skulu vit koma inn á næstu ferð, og tað er vers 18, sum kom inn har. So mátti hetta virkuliga vera soleiðis, at vit steðga á og spyrja: Hvat brúki eg mína tíð til? Havi eg veruliga samfelag við Harran? Fyllir hetta nakað í mínum lívi? Skulu vit biðja saman. Faðir, vit prísa og takka tær fyri Harran Jesus Kristus. Vit takka tær fyri, at hann doyði á Golgata krossi og reis upp aftur triðja dagin. Hann hevur frelst okkum, hann hevur givið alt sítt lív, soleiðis at hann kann hava samfelag við okkum. Eg takki tær fyri tann veldiga sannleika, sum er Kristus í tykkum og vit í honum. Opinbera hetta. Lat tað veruliga vera Kristus, sum skínur út, so vit veruliga kunnu vera tað reina ljósið. Men fyrst av øllum, tað, sum vit eru frelst til, tað er at njóta Kristus, at gleða seg í honum og veruliga síggja hann, so vit kunnu koma at líkjast, so hann kann føla seg heima í okkara lívi. Vit takka tær fyri alt í Jesu navni.